cardom pilo nitum APHLC pen kache song la cardom nang litum han pilo pini nang litum phan kacho ningri pen ajok nang litum dak kewang apot nang litum han chorolo pini ni litum nang litum phan nang pha ia theke ajir ding klui pen ni litum arjulong bomlo komat ni atum nitum APHLC amen NC APHLC a member pupi neche krongpo office bearer lo pupi neche krongpo amat RTI job po lapen ke donation hang dampo titi pusipu lapen ajok nitum APHLC tum thang bak be ason lo nitum thang bak be si nitum anong kijuno ta dolo nilitum cirilo ahok nitum APHLC tum son claim pula tak APHLC atum abangke claim klik ta APHLC amen nang ki endun atum abangke claim bom lasi non nilitum thihek pen rat aphan kapachini ji pura nang litum phan nang ke hang ia theke pini pen apara ke Karbi Anglong ba along kaprek asor sita West Karbi Anglong tame di Mahasau tame Baha Plain District tame nitum APHLC pen jong si RTI ki pi ba donation ke hang pulo tang te lake nilitum authority ki pi power ki pi ke claim non pu ki pu halatum asohi thek longan si rat majok sita donation na nang pido nai lapen RTI seta nang deng du nai ba a reply seta nang pinang ji RTI a reply nai pinang ita lansi nang pinang ni tu masohi don te lapen labang so aputhak nilitum ke claim ke non pen ke nitum officially si che bat det lo nilitum a vice president Rajesh Tiswa ke hai alangli supervise dun po alangli claim dun po lapen ke alangli sohi lapen ke inut asohi do yelang hala bangke jeki terang assistant secretary lo la RTI na thobang assistant secretary jeki terang asohi do nang po lapen ke kalite Rajesh Tisu asohi do nang po labang hini asohi jong si a signature thek long lote la anle APHLC pen si la ke RTI ta ki pi pura nang litum chini nang po la pen donation se ta ke hang puta nang litum chini nang po la pu hello la pen ke hala donation ke hang bang ason ka prek do thulan RTI ka lia bang lo hala bang ke donation ke hang bang ke la ke ilitum a finance secretary do Dhoniram Timung ake hai lapen treasurer do Rajesh Timung ake Rajen Timung ake hai alang litum asohi sihala donation ke hang jong jong abang ke dopo the RTI pen abang pulotang te la ke etum a vice president Rajesh Tiswa ke hai aso signature do nang po kalite assistant secretary asohi alangli Jeki Terang asohi do nang po la hello la ansi APHLC punang litum hok namji pupete kachi krong thap atum do opportunity tum pini la so alam ning jenang ko la si pini pen kapachini la hello alam thie pen ke mataban kursi la bang so nang tum APHLC ken tan puson RTI jo la son ni litum normat ke puing tum tedet lo la kan itum arlo alam ason bang lama si tipulo te anong ke jo ta japlang de anong jo intum te monit tum pan la si amunit tum ke du la son dolo la posini tum la bang claim inang ko 2006 la 2005 RTI ke claim bang idea bang mise la bang ke corruption ke claim atu
aron repen kam ke claim lai hui ka pa veji corruption ka pa veji aphansi la RTI ke claim lo information ke long rat atum information long nai labang su bisaralam labang su atovar lak kep khoros lo ulo a kilometer ko an lo ne pu pe klang lo se ta hala ke claim be ke ko an lo la ka chini ye aphansi la RTI pen hang det piti RTI pen hang lo te pivek nei pipe lo te la tum phan punishment people hasti people la solam aron ke dulu ciklo janong bong la pen la jong si la ki pidam bek atim hala tum jong si information pipe pulota lage ha state level anta dampo chief information commissioner long anta dampo la pen la anta long et a pisita munit tum thang ta chepe king tu thelang pulota ha high court along ta damelo supreme court long ta damelo la pusan aman non ge plan do bangge la support our sai en thoma RTI job po munitum phan pa pheri po commissioner ba officer atom phan ba EMCM tum phan pa pheri po amar poisa chu enun thurong la an nang pipete ni ge chi withdraw delu la an nang pilote ni chi withdraw det po yo la son penjong thurong amar RTI ke corruption ka pa veji phan si allo ge selam lo amanang ge RTI en thu si corruption ke selam thul non bang la hel la se anke ilitum kar piang long bange pheri mimi athema ilitum ke corruption ke claim ong la bang ka pachu be ong posi ilitum backward lo non anta autonomous state long lok ta war fit ta la corruption ka pachu be por lo ke di hala so ke christian ong hari pa lam lo pen non anta hala so bot aku bang ke che tum ke hala si claim ting 80 ti bom lo non anta ka pachu be pen lok lo la si ilitum kar biang long bang ate da bang ilitum cuma thadu na kam vedet lo plain district bang la po unclaim kle RTI pen poisa ke chu po bang hadak po unclaim kle seta dak itum kar biang long ke RTI ke jok polote thirak thu mimi poisa ke chu le po lela po an thu lo ga plan thu abino ma poisa pe chu che ye phan la RTI a lo bi lu amano ke poisa ke chu ye phan RTI a lo pin chong thu rong la pu ye alam mang la si la so RTI perthege jat abu abostu sita in ningyong si henodak itung ke claim an ningyong si henodak pulote imesian bostu ta kahin no lo che plang ibu la RTI pe nge thek lo ralam lo lage la puya da pen six schedule ta thek lo ralam lo six schedule claim ke tribal to phan lok lo pulo aman nong ke tribal kalia to phan lok si claim bi thulo a lo lingali amunit an ning mesen nai la helo alam ke the nai ke la si RTI ta la puson dak thak lo itum aning mesen sete RTI pen a jok si itum kar biang long e kivir itupo na hel